One, two, three, go! Ada to madduta. Makkedai to maddutae, "Duami kuala sappo, unganna panasae, belona kanukue." Yang berarti hanya dua yang menjadi tumpuhan kami, yakni kejujuran dan hati yang bersih. Iyaro bunga rositta, tepu tabbakka toni, engkaga sappona. Kembang ros itu sudah mekar. Apakah sudah ada yang melindunginya? Engka padang ri lipputta, balanca ri kampotta, naikia nawami kusappa. Ada juga gadis di negeri kami. Tetapi yang kucari, yang kami cari adalah hati yang bersih atau budi pekerti yang baik. Makkedai to riaddutaiye, "Aga naro elo ri bungatta? Bunga temmaddaungnge, bunga temmattakkewe." Yang berarti siapa yang ingin atau mau pada anak kami yang tidak punya pengetahuan sedikit pun? Makkeda to maddutae, "Taroni temmaddaung, taroni temmattakke." Yang berarti biarlah tidak tahu apa-apa, karena perhiasan yang tidak kunjung layu akan kujadikan pelita hidupku. Setelah perempuan mendengar niat suci to maddutae, dengan segala kerendahan hati ia berkata, "Narekko makkoni tu adatta, soro'ni tangnga'ka, nakutangnga' tokki." Artinya, kalau begitu tekad kamu, kembalilah mempelajari saya, dan saya pun akan mempelajari kamu. Mappammulani essowe, tessiangkalingani ada-ada menre, ada pole-pole. Timukku pa na daucilitta, daucilikku pa na timutta pole makkeda, natosiattappereng, sangadi dewata tea, toto pa massampeang nato pada sala janci. Artinya, mulai hari ini, tidak akan ada lagi di antara kita berdua mendengarkan berita yang datang dari orang, kecuali berita dari mulut saya sendiri dan didengarkan oleh telinga saudara yang mendengarkan, atau telinga saya yang mendengarkan berita dari mulut saudara, baru kita sama-sama tidak percaya. Hanya Tuhanlah yang tidak menghendaki rencana kita untuk bersama, yang tampak menyebabkan perjanjian itu diingkari. Makkedai tau riolota, tudang penniki, tudang pangadereng, tudang mappaccing. Iya engkae nabiasa napersiapkan tauwe, iyanaritu yang pertama, angkalungung. Makkedai battuanna, iyatu angkalungunne onroanna alewe paling malebbi iyanaritu ulue. Makkebattuangngi makkeda iyatu akkawingengnge adalah sesuatu yang sangat sakral, makare ladde, de naweddingngi capa-capa iyarega riaccule-culei. Yang kedua, engka lipa, akkattana lipa'e, pahangngi makkeda tau rioloe reso patemmangingngi namalomo naletei pammase dewatae. Akkitaki ri pattennungnge. Matellunna, engka daung otti. Bettuanna engka tu falsafana duang rupa daung ottie. Yang pertama, iyanaritu ottie mega ladde gunana, mappammula ure'na gangka daunna engka maneng gunana. Makkedae, elanu, makkegunaki ri masyaraka'e, aja lalo mancaji racung ri tengngana masyaraka'e. Yang kedua, De namate indo'na narekko degaga anakna cumpa. Battuanna sisumpungi keluargana, tetap menjaga sisempung lolona, dan siap untuk mendidik generasi Rabbani. Yang keempat, iyanaritu engka daung panasa. Iyaro simbolna makkada iyaro tau riolota dua mi nala sappo, unganna fanasae nennia belona kanukue. Unganna fanasae melambangkan lempu, yarega jujur, adil. Sarekkuammengngi tau melo'e rifakawing nafaddibola riasengnge lempu yarega jujur. Belona kanukue artinya paccing. Mapaccing. Makkeda battuanna sarekkuammengngi tau maelo'e rifakawing baja mafaccingi pole ri gau-gau purae kajajiang. Nawedding mangolo siolong-polong ri gau engkana mapaccing. Yang kelima yang dipersiapkan adalah pappale'i duae limanna. Ya, simbol mellau doang ri Puang Allah Ta'ala. Nawedding rifakkedelleki matu wija-wija madeceng na malebbi. Mappakalebbi ko tomatoanna maupun ri tau laingnge. Yang keenam adalah nafannasangekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Addibu auladakum qabla wiladati." Didik memanni anana'mu riolo temmujajianna. Ya, makkeda Nabitta, didik memanni anak-anakmu riolo temmujajianna. Battuanna, didiklah anak kalian sebelum mereka dilahirkan. Iyana maressa e, bagaimana caranya? Yang pertama, abuhu salihun wa ummuhu salihatun. Ambo'na madeceng nennia indo'na madeceng. Ya. Yang kedua, suami istri de'na wedding maja perru. Matellunna, dalam proses lahirnya anak harus betul-betul Islami. Ada to madduta. Makkedai to maddutae, "Duami kuala sappo, unganna panasae, belona kanukue." Yang berarti hanya dua yang menjadi tumpuhan kami, yakni kejujuran dan hati yang bersih. Iyaro bunga rositta, tepu tabbakka toni, engkaga sappona. Kembang ros itu sudah mekar. Apakah sudah ada yang melindunginya? Engka padang ri lipputta, balanca ri kampotta, naikia nawami kusappa. Ada juga gadis di negeri kami. Tetapi yang kucari, yang kami cari adalah hati yang bersih atau budi pekerti yang baik. Makkedai to riaddutaiye, "Aganaro elo ri bungatta? Bunga temmaddaungnge, bunga temmattakkewe." Yang berarti siapa yang ingin atau mau pada anak kami yang tidak punya pengetahuan sedikit pun? Makkeda to maddutae, "Taroni temmaddaung, taroni temmattakke." Yang berarti biarlah tidak tahu apa-apa, karena perhiasan yang tidak kunjung layu akan kujadikan pelita hidupku. Setelah perempuan mendengar niat suci to maddutae, dengan segala kerendahan hati ia berkata, "Narekko makkoni tu adatta, soro'ni tangnga'ka, nakutangnga' tokki." Artinya, kalau begitu tekad kamu, kembalilah mempelajari saya, dan saya pun akan mempelajari kamu. Mappammulani essowe, tessiangkalingani ada-ada menre, ada pole-pole. Timukkupa na dauccilitta, dauccilikkupa na timutta pole makkeda, natosiattappereng, Sangadi dewata tea. Toto pamassampeang na to pada sala janci. Artinya, mulai hari ini, tidak akan ada lagi di antara kita berdua mendengarkan berita yang datang dari orang, kecuali berita dari mulut saya sendiri dan didengarkan oleh telinga saudara yang mendengarkan, atau telinga saya yang mendengarkan berita dari mulut saudara. Baru kita sama-sama tidak percaya. Hanya Tuhanlah yang tidak menghendaki rencana kita untuk bersama, yang tampak menyebabkan perjanjian itu diingkari. Makkedai tau riolota, tudang penniki, tudang pangadereng, tudang mappaccing. Iya engkae nabiasa napersiapkan tauwe, iyanaritu yang pertama, angkalungung. Makkedai battuanna, iyatu angkalungunne onroanna alewe paling malebbi iyanaritu ulue. Makkebattuangngi makkeda iyatu akkawingengnge adalah sesuatu yang sangat sakral, makare ladde, de naweddingngi capa-capa iyarega riaccule-culei. Yang kedua, engka lipa. Akkattana lipa'e, pahangngi makkeda tau rioloe reso patemmangingngi namalomo naletei pammase dewatae. Akkitaki ri pattennungnge. Matellunna, engka daung otti. Bettuanna engka tu falsafana duang rupa daung ottie. Yang pertama, iyanaritu ottie mega ladde gunana, mappammula ure'na gangka daunna engka maneng gunana. Makkedae, elanu makkegunaki ri masyaraka'e, aja lalo mancaji racung ri tengngana masyaraka'e. Yang kedua, de namate indo'na narekko degaga ana'na accumpa. Battuanna sisumpungi keluargana, tetap menjaga sisempung lolona, dan siap untuk mendidik generasi rabbani. Yang keempat, iyanaritu engka daung panasa. Iyaro simbolna makkeda iyaro tau riolota dua minala sappo, unganna fanasae nennia belona kanukue. Unganna fanasae melambangkan lempu yarega jujur, adil. Sarekkuammengngi tau melo'e rifakawing nafaddibola riasengnge lempu yarega jujur. Belona kanukue artinya paccing. Mapaccing. Makkeda battuanna sarekkuammengngi tau maelo'e rifakawing baja mafaccingi pole ri gau-gau purae kajajiang. Nawedding mangolo siolong-polong ri gau engkana mapaccing. Yang kelima yang dipersiapkan adalah pappale'i duae limanna. Ya, simbol mellau doang ri Puang Allah Ta'ala. Nawedding rifakkedelleki matu wija-wija madeceng na malebbi. Mappakalebbi ko tomatoanna maupun ri tau laingnge. Yang keenam adalah nafannasangekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Addibu auladakum qabla wiladati." Didik memanni anana'mu riolo temmujajianna. Ya, makkeda Nabitta, didik memanni anak-anakmu riolo temmujajianna. Battuanna, didiklah anak kalian sebelum mereka dilahirkan. Iyana maressa e, bagaimana caranya? Yang pertama, abuhu salihun wa ummuhu salihatun. Ambo'na madeceng nennia indo'na madeceng. Ya. Yang kedua, suami istri de'na wedding maja perru. Matellunna, dalam proses lahirnya anak harus betul-betul islami.